Ngasisu miyamgidamak uduna lakchari phunga wari khambrangcha mapam chatpa. Thaina mamangaida khambrangcha pichinu kobi ama lerami. Mana mapam chatke kege nange tawwa matamda makong yamna motlami. Makong yamna motpana turelda makong hamba kumlaklami. Matamduda turel mapalda sanaduna leiba waikhugi managalda bamon matai manawgi sandina turel lanbada nelami. Waikuduna naraga leiringai khambrangcha nungni khanduna waikhugi managalda nelure. Sauduna leiba waikuduna khambrangcha gi kuningda chaplure. Adudagi namanbadagi khambrangcha na hainingda khangtong tongbada haining amunba ama kelaga kakcheng kokchawbigi makokta pale. Kakcheng kokchawbi adu makok kaire namanbadagi ok tumduna leiriba okki hoidauda jiklure. Okpiduna namanbadagi horomba pambising takban naiba horakli. Lapu pambida takban naiba tawbudagi lapudu tusale sambalda. Matau asumna sambalsu ngakpa ngamdabadagi khongbalda tasille. Khongbalna sawbadagi iningthauda wakatle. Ningthauna makhoibu bichar taunabgidamak loina kakhollami. Khongbalna iningthauda hairami. Aigi isaigolda ngamu ngakra kaya mangkhre ngarang sambalna tusalakpadagi. Masi pumba sambalda maral pibiyu. Ningthauna sambal kaure wahang hangle. Hai sambal narang thokibadu asengba khumu. Sambalna ingthau ibungo narang lapuna engonda tusanbani. Ngakpa ngamdabadagi ehak khongbalda tasanbani. Ningthauna hai lapu narang thokibadu asengba khumu. Lapuna aina tusangena tusanba natte. Okpina engonda takpa naiba hemalakpadagi ngakpa ngamdadana sambalda duthakibani pakum asi pirakli. Lapuna hairiba paudu tabadagi iningthauna okpi kaure. Okpi aisu tawgena tawba natte iningthau. Aina tumduna leiringaida aigi khoidausida kakchengna chikpadu khangnaba hotnabada lapuda takhibani iningthau. Ningthausu makhoigi bichar asi yamna ngaklami. Ningthauna kakcheng kokchawbi adu kaure. Hai kakcheng kokchawbi nangdi karigi tumduna leiriba okpida karigi chikluriba. Kakcheng kokchawbina iningthau aisu aina chikkena chikpa natte. Aina nongmagi thabak sintha pangthoklingaida haining asina aigi kokta thomlaktuna aigi kok kairibasini. Aisu namanbadagi tawam khangdadana chikkibani. Hainingna amuk aina kenge kenba nattedo iningthau. Aina haimun pharaga leiringaida khambrangcha haibi akhatpisina khangtong tongakpadagi aina kenbani. Aina kakcheng leiyasu khanghoudre iningthau. Khambrangcha amuk kaure khambrangcha namu haire. Iningthau aidi ipam chasage tawjabani. Maduda agi khongsi toren mapanda nupak amada khonghamaga leijabani. Maduda waikhu asina agi khuningda chapakpadagi ai naman khiduna hainingi masasida tonglubani. Ningthauna waikhu dangdi karigi khambrangcha gi makhongda chapuriba. Waikhuna iningthau nanai aidi nuksa yaigena thokjarakpani. Maduda bamon matai manawgi sanbiduna aigi inangansida netlambani. Inangansisu nabana loire. Naringaiduda khambrangcha na amuk tongsilakpaduda namanbadagi chapkhibani iningthau. Masi pumba ngakpigani. Iningthauna sanbida hangle. Sanbina iningthau aibu loibiriba mapuna matam chuppada aibu phajanbiraga thambi. Masina iningtamna chabasu phangde. Iningtamna thiraga chajarurage haina thokjarakpani. Maduda waikhuni khanghaudadana ngetkhre. Ngakpigani do iningthau. Ningthauna bamon matai manaw anidu kaure. Aduga kari sasan loiraga mabuk thanna pijadribano. Bamon matai manaw anisu
Soikre, Lankre, Matungdi Mabuk Tanna Pijarage, Hajare, Niktauna Yabire, Asumna Makoi Mayamgi Bicharu, Kokbire, Makoigi Apam Apamazu Tumanbire. Marina Lish Havani, Marang Lang Savani.